Ullumikkut siulliit tassa piareerput. Siullermik Peru qaqortunik kiatillit. Atii nueriarpata taagussavagut unammisussat soorlu kikkuunersut. Perumi aajuku unammisussat målimiittuussaaq Johan Corpus. To, Jorge Alejos. Fire, Carlos Vélez. Seks, Diego López. Otte, Jean-Pierre Gutilius. Ni, Carlos Tevez. 10, Homero Acuña. 11, Renzo Cifuentes. 15, André Cambota. 16, Fabricio Jauregui. 17, Nicolas Ceballos. 19, Carlos Cerillo. 23, Wilber Cano. 29, Giancarlo Trelles. 33, Fernando Buitron. 83, Eddie Valverde. Sungiusaasuugaluarlu Ivan Bendezu. Taava unammisassaanni Colombiami aajuku arsartussat. Målimiittuussalluni et, Julian Villa. To, Daniel González. Tre, José Londoño. Fire, Juan Ramírez. Fem, Santiago Mosquera. Seks, Cristian Cardona. Syv, Juan Hernández. Otte, Alejandro Restrepo. Ni, Sebastián Restrepo. Taakku qatanngutigiissimassapput ottelunilu. 10, Santiago Ríos. 11, Sergio Bermejo. 12, Santiago Bedoya. 13, Carlos Alvarez. 14, Cristian Pineda. 15, Thomas Ortiz. 16, Juan Henao. Sungiusaasorivaallu Fernando González. Uani unamminermi siggartuussapput kalaallit. Kalaallit Nunaanninngaanneersut Leif Alaufesen aammalu Gunnar Sørensen. The coach is Fernando González. Tassa ulloq pissangalangaatsiarsinnaavoq, tassa uku unamminerit oqarsinnaavugut ajugaanniutivinnerusussaagamik. Ja. Ingerlaqqinniarnermi. Suu. Nuannissapput. Tassa uanga ullumikkut aalajangerpunga una unamminermi siullermik ullumikkut Colombia illersorniarlugu kaffiutaa mamartaqimmata. Taava uanga Peru illersussavara. Naatsi. Naatsi. Kiatai qaqortuummata. Qaqortuullutik aappaluttuummata. Ja, aappa. Aap. Tassa uani ajugaasut nummer 9-nngussappput, ajorsartullu nummer 10-nngussallugit. Soorunami qalaassuullu inuit erinarsuut. Super, aamma Colombia. Tassa sukarivillutik piareerput. Pissanganassapput tassa aamma uku nunat sanileriipput. Ja. Aamma tassa uku nunat sanileriit Imminnut unammigaangami sukkataarnerusarami Aggata nunanut unamminerminninngaanniit pissanganassappat. Suu, taamaappoq. Qanoq killissartik qaangerniartigissaneraat. Aamma femminngorniunnermi anngukkusunnassaqigami. Ila. Suu, tassa uku tulliit unammisussat femminngorniunnermut annguttussaapput. Nå, ja. Qarasaaq suli iterpiarsimannginnami. Ja, ukua tassa ajugaasuat niinngussapput, ajorsartut tiinngussapput. Suu. Taava uani ukioq manna 11-12-inngorniuttoqassannginnami, Kuupap peqataannginnera pissutigalugu tassanilu tassa nummer 11-inngortutut oqaatigereerneqarsinnaappoq Paraguayermiu tassa gruppiminni nummer seksinngorami. Ja. Immaqa aamma uani naluara gruppit agguataarneranni ullumi takutissaneraat sorliit gruppit sakkortunerusimanersut, sorliit sakkukinnerusimanersut. Ja. Kisianni soorlumi aamma ukua kingulliit naligiippajaakujussasut uku naapittussat ullumikkut siulliulluni naapittussat. Ja. Gruppiminni siistikujuit naapittussaagami soorluuna immaqa naligiiffiulaassasut. Ja. Takussuarpummi. Uani immaqa Colombia, ja, taamaakkami. Uani immaqa Colombia tamakku perullugit oddsi annikinnerup ajugaanissaat, ja, ilimagineqarnerup ajugaanissaat. Kisianni Peru aamma aatsaat peqataaqqaartuugamik malunnarpoq aamma unamminerit ingerlaneranni aamma pitsanngoraluttuinnartoq. Taamaappoq. Dommeriusut piareerngeripput. Taakkualu tassa sikkariarpata Leif Alaufesen aamma Gunnar Sørensen. Una unammineq aallartissinnaanngussaaq. Colombia tungujortunik kiatitsit arsamik aallartitsisussaapput. Assersuullutik Peru qaqortunik aappaluttortalinik kiatitsit assersueqqaartussaapput. Uku holdit tamarmik arsariaaserisarpaat isertitsiniaraangamik pulaniaqattaarlutik. Imatut silataaninngaanniit kanortaqanngillat, una normu ni ilaanni silataanneeriataartarpoq. Silataaninngaanneeriataartarpoq una aamma normu 12. Kisianni tassa annerusumik pulaniarnerusarput. Suu, taanna taartortaat Colombiakkut ajoquseqqaarpasilaarami. Ja. Avataani isertitseriallarpassuarujussuugaluarpoq. Normu 5 ilaa. Ja, tusiappasikkami. Ippassaani iserpoq. Isilaarpoq. Aamma, ja, isertitsillattaavoq. Kisianni. Ui! Ai, målimiittukasiaq. Målimiittuat Perormiut assiillattaasaqigami. Ja. Uani aamma qujanartumik kissariivilluni. Saapu, naa. Tassa nikeriasaartarami sukkasuumik angivallaanngikkaluarluni. Aamma. Putuvoq. Tassa marluk isertitseriaraluarput tamaasa asserpai. 100 procent. 100 procent, ja. Ilaa. Rundgang. Colombia. Titarnerup killianut tunniuteriaraluarpaat iluatsinnaguli. Taanna titarnerup killinganiittuat angineruvoq, Perumiut assersuininngaanniit. Taamaammat ulapingaatsiartariaqartussaassapput Perumiut. Asserniassagunikku. Tassa oqimaannerpasilluni. Ja. Anginerigami. Neqeqarnerilaarpasikkami. Taamaappoq. Peru arsamik ingerlatsipput tassa immaqa assassasikkami femmitsimik assersuisuat, assaa tunniuteriaraluarpaa pavunnga aallak. Taateraarniarpoq. Ja. Ai, namminiiginnarsimasinnaagaluarpoq una normu ni. Aalajangersimarpasikkami assersuisun tunniutissallugu, ja. Qaangerillarlugu. Tassa nummer 3, nummer 9, Colombia arsartuunik immikkut tassa eqqummaariffigalugu tikisimavaat. Ui, målmandipajuat. Ja. Naqqatigoortoq Asseqattaarpat immaqa tulliani isertitseriaruni qummuulaarunikku isertissagaluarpaat. Assut nikeriasaallaqqikkami. Arsaq. Aarit, tamatumuuna. Ja. Colombia ataaseraartillugu isertitsivoq nummer 13, Carlos Alvarez. Kim Finni siivaqaanga. Tassa uani screenilluarami aamma. Uiaqqaanngitsooramiuk Perup assersuisuata pisaritilluni screeningimut. Suu. Akuerinnarallartariaqarparput. Ila. Assassillutik femmitsimik assersuillutik Colombia aallartippoq, Peru susertik tassani atorluartariaqarpaat. Bakki stregil suleqatigilluartuugunik tassa periarfissamik takkuttoqassaaq. Ja. Torrallavillugu tunniuppaa. Piarinaatsoorlugu katattooramikku kisianni sinaani ilini tunilluaavillugu aajuna takusinnaavarput arsaq tammissaarujoortoq sinaata tungaanut, målmandillu angumerigaluaramiuk orlugami. Taanna system atilippakkasaa. Ja, taamaappoq. Yes. Kukkullattaalaarput. Naligiilerpugut. Ilaanni tassa ulapippallaartuulertarami uku holdit nutaajunerusut. Malunnartarpoq. Piginnaasaminninngaanniit immaqa qaffasinnerusumik arsarniarsarisarami taamaammat. Ja. Arsaq katannissaanut. Qanittuararsuarput takutitsilluarusuttarnermi soorunami. Ai! 3 meter. Qujanavissumillu assersuisut. Assersuilluarpoq. Aap. Tassa pulangajaavikkami imaattorluni. Assersuisuinnarpoq Colombia. Ja. Ai! Aap, torrallavillugu sakkortuallaanngikkaluamik. Inissilluavikkamiuk. Ja. Carlos Cerillo. Angivallaanngitsunnguugaluarluni silataani iluatsittuippaa. Ai. Sinaanut. Ai. Aamma, måli. Naqquinnarlugit. Ukasuat aamma qulaaterujussuarpaa. Nummer 33. Ajunngilaq, siorpallaaqinaagatta. Qujanavissumik qulaaterujussuarpaa. Ja. Oi! Soorlu una sikkarsinnaagunaraluartut. Tat, aamma. Kisianni aamma annertunerusumik attorneqarpasinngimmat. Ja. Dommer pisarinngitsoorpai. Ja. Suu nilliagaluarpoq. Immaqa 3 meterniarluni strafferniarluniluunniit. Joo, taanna siunertaarpalukkaluarami. Ilaanni iluatsittarpoq, ilaanni iluatsineq ajorpoq. Ja. Aap, torrallavillugu. Taakku aasiit nummer 9 aamma 13. Carlos Alvarez isertitami aappassaa isertillugu Colombia marloraartippaa. Uku assersuisui Perup mikinerugamik Colombiami nummer 13 Carlos Alvareziminngaanniit tassa taanna atorluaqattaarpaa. Ja. Iluamik screenigaangami tassa unitsinneqarsinnaajunnaartarami. Taavalu silataaniittuisa aamma ikiortassami periarfissaq taanna tunniuttarlugu. Isertitseraluarput. Ai, ja. Assaani. Straffertussaassapput. Ja. Feltip iluani akornusersorsimagamiuk. Immaqa millimeterimik tutilaarsimagamiuk. Ja. Salloqi. Isigakkaanerminngooq. Straffe, minutsit arfinillit sinnilaarlugit ingerlareerput. Peru straffer isertitseriarput. Ei, ala. Alu, periarfissikkaluarpaa. Målmandimut attortilaarlugu. 29. Giancarlo Trelles. Målmandip assingajaavikkaluarpaa. Ai, tassa Colombiami nummer 9 mandsopdækkerteqqagami. Ui, kusanaq. Ii. Colombia. Arsaq ingerlaartuartikkamik Colombiamiut. Tassani aamma Perumiut arsaq kisiat isigigamikku assersuinerminni inuttai isigivallaarnagit. Suu. Imminut pisariaqartittoorput. Aamma Colombiarmiut pikkorinnermik. Tassa. Tunioraalluavikkamik. Kusanartorujussuarmik sukkasuumik tunioraakkami. Colombiarmiut assersuisui putorsuarmik ulikkaaraluarput. Perumiuninngaanniit atornerlunneqaqattaarami periarfissat. Aajukua. Aamma killianut. Aamma sinaani. Isuani. Ala. Takunngitsooramiuk. Kontra Peru. Nummer 33. Fernando Buitron. Arsamik arsaalainnaarluit. Timmeralaariarluni isertippaa Peru. Sisamaatillugu. Unammisaat Colombia pingasoqaqisut minutsit arfineq-pingasut sinnilaannguarlugit unammineq ingerlanneqareersoq. Mianersoqqussummik Perumianut nummer 19. Carlos Cerillo, taviineqarpoq. Siummiamiuk. Aap, torrallavippaat aamma. Ala. Soorluuna. Apoq. Ja. Tassa. Aamma, 3 meter, ila. Ja. Dommerip qanippallaartoorunaramiuk imatut, isigaa takunngitsooramiuk, ja, assersuisut nikikkaluarpoq, taava taamaassoqartillugu tassa frikast 3 meter tusaassagaluarpoq. Tassani dommeritut qanillugu ajoqutaannagami ila qanippallaarlugu, ja, suleqarpiarnersoq takujuminaattarami. Ala. Arsaq. Assagissimagunarami tigummerpiannginnamiuk. Immaqa aamma harpikseqarneq sungiusimannginnaramikku. Suu. Qaa Colombia pingasoraanginnaqqapput. Perumiut siuareerput, unammineq aallartiinnartoq. Sebastian Restrepo nummer 9 suli kissappiannginnami takussuat isaatitsilerumaarpoq. Ajugaassuugut Colombia. Perumiut atuareersimagunarami qanoq unitsissallugu taamaammat unitseqattaarpaat. Taakkua naluara video atortarneraat uku holdinut nutaanerusut unamminissaminnik piareersartut takuagut soorlu Brasiliamiut immikkut videoliortoqarput allaat aamma. Tamakku atorluartarunaramikkit unamminnginnermi piareersarnerminni. Ja, soorluuna holdit allanut. Ja. Taakkua holdit taakku marluk kisimiigunarput. Argentina videoliortoqarnersoq takunngilara. Kisianni immaqa aamma ukua nalunnginnamikkit KNR TV-kkut ukua aallakaatinneqarput aamma YouTubemi. Ja. Aamma aariaannaallugit. Suu. Naluara taanna atorluartarneraat ilimanarpoq. Taamaariaannaavoq. Tassami programmeqartarami atorluarsinnaasat piareersarnermi. Ai, periarfissangaatsiarsuaq. Ja. Naveeriartulaassavara. Oolikari. Atorlugu. Immaqa sikkami arsartuunik malunnassagaluarpoq arsaq isersimanersoq malunnaq. Ila. Isersimannginnersoq taakku. Assiliissutit atorlugit uuttortaasartut. Pissanganassaaq taakku aamma siunissami håndboldip iluani atorneqalissanersoq. Ila. Kisianni håndbold sukkasaqigami. Ja. Aa, Sebastian, ala, ja, suli kissappiannginnami takussuugut erngit isaat. Periarfissikkaluarpaat. Ja. Sebastian Restrepo. Colombiami arsartuinnaq nummer 9. Op, appakaallualaarpoq nummer 12. Målmand. Kiummitikkaluarpoq, ja. Tassa. Mooqarsinnaavoq uani aallartinnerani dommerit saamapput. Arsaq taarserneqalaarpoq. Qaartussaarpasippoq immaqa isuutsersimasoq. Suu, unammineq tamarmik tassami nutaamik arsalerlutik arsartarput. Atoqqiineq ajorput. Soorlu GM-ini arsaq immaqa ataaseq arlaleriaq atortarpaa. Ja. Taava uani Pan Americami tamatigut arsaq. Arsaateqarnermik. Arsaq taarsertarpaa. Ja. Arsaq nutaat unamminerit uku 40-unikut ikililaarnikut. Immaqa unamminerit qassit 30-ussanerput. Qassit 30. Ja. Suu. Arsaq Qassit 30 unammineriinnarneq atorneqartarput. 4-3, minutsit 12 ingerlareersut. Oj, skridt. Asserorpallaarpoq, ja. Pissiaanngitsoorami. Aap, ja. Torrallavillugu nummer 9. Sebastian Restrepo. Sisamaraartitsilluni unammisut naligiissilerpai. Sebastian Restrepo. Unammisut naligiitsilerlugit minut 13 ingerlareersut. Assut isertitakipput minut, ja, 13 ingerlareersut måli arfineq-pingasuinnaat iserput. Ui. Pulareerunaraluarpoq ila. Ha? Pulareerunaraluarpoq. Ja. Aatsaannguaq taanna tunniussisoq nummer 21. Pulalluaannarsimaguni. Torrallavillugu, paritikkaluarluni. Perumi nummer, I don't know, nummer 6. Diego Lopez. Kinamaannamiun arsartartut. Maradona, Diego Maradona, atia. Ila, atsiussaq, ana, tassa. Ataataata Diego Maradona nuannaartorisimasorujussuugamiuk. Yes, aamma. Colombia isuaniit Daniel González. Unammisut naligiivipput nuanneq, anden halvleg pissanganaq. Taamaappoq. Ai. Tarnooq killianut tunniuteriaraluarpaat iluatsinngitsumik Colombiamiut. Kasuumik siumut saassussilluarput kontra. Nummer 9. Sebastian Restrepo. Aappassaani isertitsilluni Colombia arfinilaartippaa. Ja, unamminermi uani siuarnerat siulleq ila. Ja. Colombia. Nuannaalaarniassagavit. Tassa siuarnaveersaaratta. Imaattoq. Uagut Perumiunik illersuisuusugut nuannaartitseqqaalaarniartarta. Sinaanut, aap, tikissimaneqanngitsoq. Ei. Målimiittut. Ei. Assersualaavikkaluarpaa utersaarneranili nummer 8. Jean-Pierre Gutelius. Aappassaani isertitsivoq. 6-6. Immikkoortup siulliup affaa qaangiuppoq. 15. 15. Aap, Titarnerup. Ei, ai. Niussalaakkaluarpaat. Qortaava orli. Tassa Amerikap kujataarmiut assut taakkua pikkoriffigisarpaat, attortilaaraangamik aportilaarmininninnguit atorluarlugit soorlu orlussutissaanngikkaluit orlussutigisarlugit. Taava, ja, taamaasillutik arsaq iluatsittarpaat. Team timeout Colombia. Sernialaassagut qanoq oqaaseqarnersut. Lo primero, en defensa. Cuando hay un dos de extremo, ya sabemos lo que tenemos que hacer. El extremo sube y los demás atrás. Los demás que se quedan solos. Eso punto uno. Y no hay más soluciones. No hay más. Pegaditos. Cojones. Después, en ataque, ¿qué cojones estamos haciendo? ¿Qué cojones estamos haciendo? Ni la continuidad, hay unos espacios entre dos y tres, tres y dos de la hostia, no atacamos derecho, luego cuando conseguimos una opción de gol, tiramos al muñeco, ¿qué cojones? Dos sin, tres, todo. Escúchame, aquí en mixta tenemos tres trabajos. ¿Por qué no se hacen? ¿O por qué cuando se hacen hay éxito? Vamos a hacerles, joder, vamos a ser disciplinados, joder. ¡Vamos, hombre! Naveersingaatsiarpasipput. Ja. Soorlumi. Taamaappasipput. Isertitseriartarnertik taanna eqqartornerorpasikkaat. Joo, ila taamaappoq. Arsaq isertussarpassuit. Joo. Suugaluit taavalu aamma periarfissaq takkuttartoq. Ja. Imatut, qanoq oqassaagut. Isertitartaalluni takutitsivallaanngilaq qanoq iliussanersoq kisianni naveernerorpasippaat immaqa Malinnaalluarpallaaqimmat ilimagisatsinninngaanniit. Tassa arsarpassuit aamma isertussaagaluit periarfissat 100 procent atorluanngitsooqattaaramik Colombiarmiut. Måli uniunngikkaangamik imaat stolpi sannerutaa napasui eqqoqattaarlugit. Immaqa aamma Perummiut måliniittuut aallartilluarnermi isertitseriarnerit siulliit tigusaqattaaramigit. Suu. Aamma maluginiarpara Colombiami isaatitsilluartoq perisartagaat nummer 5, Santiago Mosquera, avataani suli atisaqarpoq soorluuna ilaaniarpasinngitsoq. Peru. Sukkasuumik siumasaassussillutik siuaqqipput, 7-6, nummer 19. Carlos Cerrillo. Carlos Cerrillo. Colombiamiut immaqa naveersereernermi kingorna ulapippallaartik arsaq katakkamikku. Ja. Atorluarpaat Perumiut. Oj. Soorluuna. Ja. Minutsit marluusinnaagunaraluarpoq. Ja. Qungasiatigut. Milo Acuña. Mianersoqqussummik taavineqarpoq. Op. Pakaallualaarpoq. Uani femmitsertuata. Unammut ikiutinnginnerata. Kingunerisaanik. Atorluappallappaa. Ja. Aamma illuani Peru taamaasioriaannaagaluarput. Una femmitsertortaat sassasikkami tunummut ikiunnissaminnut ungasilaarlutik. Ja. Stregilu bakkillu suleqatigilluarnermikku periarfissat pissarsiarisinnaagaluarpaat. Peru. Naani illuatungaanut. Målmandi saqqutilaalaannguarlugu. Aamma, ja. Appakaallualaarpoq. Otte. Kæmpe Gelius. Tassanimi ingerlalluaraangamikku arsaq ingerlaartilluariarlugu periarfissaq taamaattoq takkuttarput. Illuanili måleriajaarpallaaraangamik aamma siusinaarpallaartarlutik. Aamma takkortunaalaarlugu, ja. Ja. Kisianni tyvemiamik taamaammat Leif Alaufesen dommeriusoq tikikkarpoq straffissasut Colombiamiut. Nummer 9, Colombiami piareersarpoq. Isertitseriassalluni Sebastian Restrepo. Perumiut målimiittuut paarlaapput. Ii, angummateqqeqaagut Sebastian Restrepo. Isertitani pingajussaa isertillugu unammisut naligiissineqqippaa. 8-8. Tassa nummer 9-nngorniullualaarput ukua. Ajugaasut nummer 9-nngortussaagamik. Ajorsaruit kaputiinullissuut ikani. Ja. Kaputiin mamartorujussuaq. Tassa aamma illit taamaattoqassaatit Peru ajugaappat. Ajugaalerpugut uagut Colombia. Ai, kusanaraluaq. Ulallualaavikkaluarpoq. Ja. Målmandilli tingiffiata tungaanut isertitseriaannarami killormuulaarsimasuuniuk. Ila. Qanorluunniit sakkuitsigaluaruni. Ja, sissagaluarpoq. Qummoornerulaalaarluguluunniit. Ui. Uu, soorluuna minutsit marlunni. 2 minut. Ja. Ammunut sukkami. Ja. Nummer 33. Fernando Butrón. Sukkasarnermi ukua arsamik siummillutik. Suu. Una normuni imaliallakkaangamik, ja. Sebastian assut aallasakkaangami. Nukittullunilu timimiut unitsikkuminaakkami. Sukkasarami. Oi, Finnias målmandippusi. Ja. Tassa. Ja, overtrådt aamma susoornerpoq. Ja. Pissinngitsoorunara. Ja. Akunnattoorpasiusat. Maqaan arsaq. Chancetsiarsuaq. Ai, illuanili Sebastian Restrepo. Innaanni. Saanik isertitsilluni Colombia ataatsimik siuartillugu qulingiluaartippat. Ja. Aamma kissattoortilerparput. Minutsit quliiluat sinnilaarlugit immikkoortumi siullermi amigaataapput. Colombia quliiluaqqalluni siuaqqapput. Peru arfineq-pingasoqasut. Sivisuumingaasat taamatut arsaq ingerlaarteriarunikku periarfissaq takkutissagunnarsigaluarpoq. Aamma periarfissaq takkukkaluarpoq. Aap. Målmandilli asseramiuk. Aamma sanimuunerusoq imaattorami pissikkami. Ja. Målip tungaanut siumut pissinnani. Suli sekundit 30. Peru ataatsimik kinnerulaassapput. Målmandigeqigatta. Ja, aamma kissappoq. Imaat. Sekundit 20. Aamma. Facebookimi angutitagut Kalaallit Nunaanni arsartartut imminut aamma aliikkutareerpasivittaramik, ippassaanikkunni tassa Isak Olsenip assiisaqattaarami målinik assut. Aamma iigarsuanngortissimagamikku. Taavalu, aap, Andreas Lorentzen tassa ujaranngornikuulluni. Aap. Ippassaq taava filmeeranngualioqattaarsoq imaluunniit Facebookimi ilisimavaat, Lars Ulertaat iigarsuaq patittalaarlugu tassagooq Isak Olsen ilassigaa. Taava naluttarfimminngaanniit aamma anigami ujarak pattalaarlugu. Hallo, Andreas. Nuannivittarpoq. Tassa taamatut timersoqatigiilluni, holdeqatigiilluni tamakku nuannersorujussuusarami ilaa imminut sammilaarnerit. Suu. Nuannisarpaseqaat, tassa Nuummi najugalli aamma hotelimi najugaqarrakkamik angerlarsimanatik ataatsimoorniassagamik, ataatsimoorluarpaseqaat. Anguteqqingajaavippusi, mål ataasiinnanngortillugu. Sorleruna nummer 6 ilaa. Diego, ja, Lopez. Peruminngaanniit isertitami aappassaa isertippaa. Tamakkerput Perumiut. Unammisut amerlaqatigiilertik. Yes, Colombia ajugaaleqaagut. Nummer 10. Santiago Rios. Soo. Måleriarpallaramik Perumiut. Oj, oj. Sukkasoorujussuarmik. Saassusseriaaseqartarpoq. Tuaviinnaq. Ilaa. Suu. Qasuersaalaarpiarneq ajorput. Ja. Soorlu holdi ukua massakkut semifinalertut isiginnaaraanni, arsaq tigugaangamik eqqissiivillutik tunioraateqqaartarput kontrangikkaangamik. Ja. Taavalu systeminik aallartitsillutik. Ja. Uku holdi kingulliit makkua unammisut, tilfældigt tassami imatut systeminik ingerlatitsivallaarnatik. Presserillit, ja, taama, arsartarput taava tassa nalaatsortumik periarfissaq takkuttoq, ja, atorluaannartarlugit. Ja. Aamma. Taakani aamma kissattoorpoq. Nummer 10. Peru, team timeout. Team timeout, 12-9. Minutsit 24 ingerlareersartut, saalaartiit qanoq Perumiut paasisaqarnersut. La banca, quien sea, ¿no? Un defensor está cubriendo el espacio tuyo. Ya, ya, Marcelo. Un defensor nunca gira como él es. Letal, ¿ya? Vamos a ver el ataque. Vuelve Camborda. ¿Ya? Camborda. Jalar al avanzado para darle acá continuidad. Primera tarea. Camborda. ¿Ah? 6-0. ¿Van 6-0? Ok. Ok, igual va Camborda. Vale, entonces, si hay cero, mejor. Para que pueda sacar este y darle continuidad y muera aquí. ¿Ok? ¿Ya? Dale. Sí, sí, defiéndeme, defiéndeme. Cabeza fría, carajo. Dale, dale, dale. Tartornerup uanga. saassussinerit kingulliit Colombiami ingerlanneqartut. Uani saamiata tungaaniittartut Colombiamiut freerteqattaramikku. Taassuma matuniarnissaa soorluuna eqqartornerugaat. Yes. Illit sungiusaasuusuguit Perumut illersukkannut. Qanoq oqarfigissagaluarpigit? Yes. Ingammik forsvarimi uani taamatut 5-1-imi assersuutillutik pingaaruteqarami, arsap aamma isiginissaa ukua massakkut inuttaa kisiat ilaannikkut pisoortaramikku. Taamaammat ataaseq ajornartorsiulerpoq, tamarmik ajornartorsiulertaramik. Suleqatigiinnerunissaa taanna piumasarissagaluarpara. Taamaattumillu isertitsinerunissaa. Ja. Iluatsitsinerunarpoq una assigiissap utersaarnerani. Ingerlaannaq iserteriaqqikkamikku. 10-12. Op, torrallappaa takutassani. Uu, imisitaasussaassaaq. Ja. Otte. Nummer 12-iunaruarput. Nummer 12. Ja, tusukkaluarpaa. Ai, ja. Ja, aap. Aana eqqortoq anisippaat. Ja. Aamma taama sukkatigisumik arsartigitillugit ilaannikkut dommeriulluni paatsiveerunnalaartarunarami sorlerpiaq qanoq iliornersoq. Sukkasoorujussuarmik arsariaaseqarami ukua. Ja. Tassa soorlu immaqa nunatsinni arsartartut kiinaa nalunagit ilisarisimalluarlugit normut takunngikkaluarlugilluunniit tassa ila ilisarineqarsinnaasarami. Ja. Kisianni ukua immaqa ilisarisimarpiarnagit ataasiakalaaginnarlugu takunikuullugu, normui takulluanngikkaanni aamma paarlaattoornarunarami. Ja. Taamaakkami. Atorluassanerpaat Perukkut ataatsimik amerlanerunertik. Ui. Oi, soorlumi aamma, ja, straffertussaapput aamma immaqa minutsini marlunni. Aniitaasinnaajunnaruarpoq. Juumiamiu ilummut appakaatereersoq. Immaqa sinun Hollywoodilaaginnartoq. Ja. Yes, Colombiami nummer 13, Carlos Alvarez, minutsini marlunni anisinneqartarpoq. Colombiamiut sisamaannaasussaassaapput. Perumiut suli arfiniliusullutik. Cappuccino naamaleraluaannaq. Ja. Atorluartaarparput. Uminngaanniit qaangipallallugit mamunnginnermi. Straffemik nummer 29, Perumi isertitseriarpoq, Giancarlo Teles. Ei, ai, ai, qaa, hej. Aamma måli uniorlugit. Qaa. Målmandi. Målmand. Killormooreersoq. Ila. Anaanagaliit taama nalitsiginngilaa. Qaasiuarfiginiarsigit arsaarlugillu. Målilerpoq. Ai. Ja, kusamik tuniorsi, tuniorsi. Op. Yes. Angumatiliippusi. Nummer 19. Carlos Cerillo. Måleriapallakkamik målmand suli piariinnginnerani. Torrallavippaat Colombiakkut. Ei! Aammalumi. Ala. Sisamaannakasiullutik uffa appakaakkaluarpoq. Minutsit 26 sekundit 30-ngajaat ingerlareerput. Op, appakaassaalaartumik sisamaannaat. Sebastian Restrepo. Arfinilissaani isertitsivoq. Sebastian Restrepo. Op, ai. Torrallavillugu. Skruertupajuaa. Nati kunipajaareerlugu. Ja. Arsaq takussuarsi. Målmandi aajuna naveersittorujussuuvoq Colombiami. Nuann. 12-13. Arfineq-nalaavissorput. Tallimanngoqqipput. Colombiamiut ataaseq suli sekundit 15-it anisitaaqqagallassaaq. Straffe isertissimasuugunik qularnanngilaq naligiilersimassagaluarpoq. Tamakkiliu, tamakkerput. Siuanngitsooq qaas. Uffa marlunnik amerlanerullusi. Ai, nummer 8. Periarfissaqaraluarpoq nammineq aamma. Ukua assigai assut Perumiut piareersimaffiginerusuunik ukua ripostinik taasartagaat arlallit pissarsiarissagaluarpaat. Isiginnaaginnartoortaramikkit. Pauserpata oqaluukkiartulaarniarigit. Qassaang cappuccinomik naleqarina. Kontra, Peru. Aamma isertippaat, naligiilersortillugit unammisut. Minut 28 ingerlareersut, nummer 8. Jean-Pierre Kutselius. Tallimassaanik isertitsilluni. Isernertumik. Vamos, vamos, assi. Vamos, vamos. Atortuaqattaarpaat. Aamma. Sebastian Pajuk. Kiisa allattaaviga ilissaarutilerpoq arfineq-aappassaani isertitsivoq. Tassa, 14-13 Colombiamut. Colombiap målis affaa isertippaa nummer 9, Sebastian Restrepo. Akan qasusimagunarami aqueqqalaarpoq. Assut amigaatigerpasikkamikku aamma. Taanna silataani aamma. Ja. Arsaq inissilluavillugu kusanaq. Diego Lopez. Pingajussaanik isertitsivoq. Taamaasilluni naligeeqqilerpugut. Aamma tacklinginnamikku. Ja. Asseriaannaramikku. Kaa, tripler asuli isigerujuuginnaavikkamik arsaq uffa pateriagassartik. Taamaasilluni imaallaammi aasiit målimik ataatsimik siuaqqipput, 15-erarpugut Colombia. Finni suli 14-eraaginnartoq. Sekundit 30 atorluassavagut, naligiilersilerpattalu. Kontraliippugut takussuut, arsaq annaalerparsi. Ei, ala, ai! Iserpoq. Iserpoq. Ole. Jean-Pierre Coutilius. Tamaanngaak, misileqqik. Ai. Tassa. Ala. 15-5. Aterat, ja. Unammineq immikkoortuat siulleq. Naavoq. Aamma takusinnaavoq, ja, iserami. Uani arriitsinnaarneq takusinnaavoq. Dommeri inissisimalluaqiga Mikko Sørensen. Takuaa arsaq isertoq. Immikkoortup aappaa minutsit 10 15-illu akornanni qaangiuppata aallarteqqilerpat aallakaatitsineq Inussivimminngaanniit nangeqqissavarput.